Cutters through the middle. Aria for three! Te urunga tū, te urunga pae, te urunga mātiketike, te urunga mārangaranga, matike, maranga, kai taringa mai, kai whatu mai e te iwi ki tēnei tukinga motuhake a ngā kura ā-iwi, ā, tīma o raro iho i te 18 pakeke, wahine, tāne, ā, ko hau tēnei ko tō koutou tangata, ā, ko Aukaha Dixon, ā, Tauranga Moana, Ngāti Awa. Kia ora, ko Tānekaha Māriu, nō Ngāi Tūhoe, nō Ngāti Tūwharetoa hoki. Āe, ā, kua riro mā māua, ā, tēnei pīkauranga nui e pīkau, ā, kua riro hoki mā koutou, ā, te waimarie, te whakarongo ki a māua, ā, e takitaki haere nei ngā aha noa iho tēnei, ā, whakaaturanga motuhake nei, ā, e tika ana kia mihia ō tātou, ā, sponsors, ā, nā kaitautoko i tā tātou kaupapa. Ā, kia mihi ai konei te One Foundation, nā rātou nei nā Kākahu Kura Ā-Iwi, ā, me tā tātou pāpāhotanga motuhake, ā, Pacific Island Rugby, ā, Pacific Island Community Trust, e mihi hoki ana ki a Toi Oho Mai i tā rātou tautoko mai te āhuatanga ki tā tātou kaupapa motuhake āke nei tēnei, ā, ahiahi nei. Ā, Tāne kaha ō whakaaro mō tā tātou tukinga. Āe, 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 āe. He mahi pai tēnei. Ā. Ā, mahi pai tēnei, ā, e kī ana nā kōrero e rere ana i te takiwā, ā, ko te whutupōro te kauwaka o te kotahitanga i tēnei wā. Ā, hoi anō, ā, ka tahuri atu tātou ki te takitaki ko wai kei roto i nā tīma, ā, whakatakihia mai tō tīma. Ā, i te tīma Pasifika, ko Harmony Hura Yates, Anastasia Afu, Maui Whaikoso, Akanesi Afu, Fiona A'i, Te Kihiora Kuka, Wainona Samuela, Eruena Samuela, Katerina Kalia Taniuelu, Kereli Laili, Leila Toitoi, rātou ko Te Reremoeke. Ka pai tēnā koutou, arā tō koutou tīma e kare mā Pacific Under 18 wāhine. Anei rā, ko nā, te tīma o nā kura ā-iwi, ā, Under 18, ā, ko Marias Te Rina kei te tūranga tuaono, ko Zana Palmer kei te tūranga 11, ā, ko Teina Harawira kei te tūranga tuangahuru ki taku mōhio, koia tētahi o ngā kāpene, ā, ko, Cha, ko Georgia Rāwiri kei te tūranga tuawhā, ā, ko Lanive Tata kei te tūranga ruangahuru mā rua, Ā, ko Ripeka Smith kei te tūranga tuaiwa, Ngātapa Te Moana kei te tūranga 21, Lynette Raina, ā, tuawhitu Paretāpua Tīpene kei te tūranga tuawaru, Kyla Benoit kei te tūranga ruangahuru, Tāwharautia McGarvey, ā, 14, Tākiri Mai Te Ata Rēweti, 15, taku mahara koia tētahi o nā kāpene hoki o tēnei tīma, Tyra Wetere, tuangahuru mā rua. A Ngahuru Mārua me kī, a Faith Herbert, 13, Hinerau Mihi Bill Hodges, te tūranga Ngahuru mā iwa. Koinei a, te tīma o ngā kura ā-iwi e tukituki ana, e whawhai ana, e pakanga e pakanga ana kia riro i a rātou a, te wikitōria i tēnei rā. Hoi anō kia mau tonu mai, hei ākuanei rātou puta mai ai ki runga ki te hāputa o te riri, ki runga ki te kauhanga o Tūmatauenga ki reira, ā, whakataetae ai mō te wikitōria nui, ā, mō te kotahitanga ā, o te tīma o Te Moananui-a-Kiwa, ā, me te tīma o Ngā Kura ā-Iwi. Ai, whakarite ana, whakatika ana, ā, kia piki mai ki runga i te whīra. Runga ki te hāputa o te riri. Ai, ka puapua ana a waho, ahakoa pūhia ana e te uru kāraerae, e mahana tonu ana te wairua i runga i te whīra, o roto nei anō hoki. Anei e whakatika ana. Kia kite ake ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Te Ao Pasifika. Te kiki tuatahi. Te āhua nei kua riro mā te tīma Pasifika a tō tātou kēmu e huataki ake. Āe, kua pūhia te wīhara, kua whanaia te pōro, kua hopukina e te tīma Māori, e oma ana, e tukituki ana, e hākerekere ana. Ā, kua tukia e te tīma Pasifika. Ā, kua makaina te pōro, ā, kua hopukina e te tīma Māori, e whakatika ana. Kia tae atu rātou ki te rārangi piro kia riro i a rātou, ā, ā, kua hinga ki raro. Ā, ka pai, kua whiua te poro ana, kua tukia anōtia. Ai, whakatika ana te tima nei kia riro i a rātou. Ā, te tūranga nui, ai, ā, kua tukia anōtia. Tukinga nui tēnei te haere ake nei, ā, kua whiua ki raro e tama, pai ke ake mēnei prei, ā, prei rīki ēnei tamāhine nei e tama. Ā, kua pūhia te wīhara. Hei a Pasifika te pōro. Mea te Te āhua nei, ahakoa tahi anō ka tīmata, tahi mēneti ki roto, e, tukinga nui tēnei te haere ake nei. Whai. Kua tuki. Kua rere te pōro, kua tuki. Kua rere ki mua, āe. Kua hīkina te pōro, kua whiua. Āe, kua tōtika atu, oh, ki te tāwaha o te riri, i takahia te pōro, ā, kua riro mā te tīma Māori te pōro e pīkau. Te tīma o nā kura iwi me kī. Ai, e whakatika ana. Koutou e mātakitaki mai ana i te kāinga, te manako ia e kite nei koutou, ā, i ngā nama kei runga i ngā, ngā tīhāte. Ā, kua whiua, kua whiua te āhua nei, ā, e kaha ana te reo te karawhiua, kaha ana te karawhiua o te reo e ngā tima nei, e ngā kāpene nei, e whakatika i ā rātou anō. Ko pūhia te wihara ana, kua rere, oi. Ka riro mā te tīma Māori. E whakatata atu ana ki te rārangi piro. Ui! Ko kimihia e rātou he āputa. Heoi, kīhai tutuki. Kakari nui kei te haere. Me mihi hoki ki te kaiwawao e tuku nei i a ia e whakawā i tēnei kēmu mutunga kē mai nei o te motuhake. Mihi hoki ki ērā e tūtū ana i ngā tahataha e pūhi ana e te hau, e uaina ana e te ua. Ana, kua rere anō te pōro, kua tukia, ā, kua hinga. Me kimi e rātou he āputa. Kua kimihia, kua kimihia rānei e rātou he āputa karekau, kua tukia ki raro. Kua puta Ā, te kua rere pōro. anō te pōro, ana, kua hīkina, e whakatātā atu ana ki te rārangi piro, e whakatātā atu ana, ā, kua piro. Āe, kua piro. Hāpai kei runa Hāpai noa piro atu koe tuatahi e kua riro i a, a Nā Kura Āiwi, te tima o Nā Kura Āiwi. Ana. Ko Preihia anōtia te whakaaturanga. Ahakoa hinga ki raro, ka makaina anōtia te pōro. Ana ka hīkina, ka makaina. Ka riro mā te nama 20, Kyla Bidwa nō Te Wharekura o Mauao e whakakanohi ana i te tīma o Ngā Kura ā-Iwi. Ai, ahakoa whā mēneti. Tukinga nui kei te haere. Mana ko ia ka kore tō tātou tēneti. E pūhia, e, e kawea e te hau. Kei noho makariri māua ko Tāne Kaha i te rūma nei nā. Nā mā kaha e pupuri tō tāua tēneti. Āe. Ā, kāti mā TK ā, nā kōrero e whakahaere i ahau e pupuri ana, e toko ana i tō tātou whare. Ana! Kua whanaia anōtia te pōro, ā, kua rere anō te kēmu, kua rere anō te mauri, heoi kīhai hopukia. Ā, kua tukia, ui, tukinga nui, ā, kua hinga ki raro. Karekau ana he tautoko, ā, rā he taituara māna. Harmony tērā katahi anō ka puta i te uh, Baywide Finals mō Rangataua. Ui, tukinga nui. Ui, kīhai te, kīhai te tōtara nui nei turakina e ngā toki o tērā atu tīma. Ai, mahi tahi ana te tīma nei. Ana, kua rere anō te pōro, ā, kua hopuki anōtia, ū, ko Marias Te Rini tērā e tukituki ana, e whakatika ana kia riro i a ia he piro, ā, kāore noa e hui tata ki te rārangi piro. Ana, kua riro anō i a ia te pōro, ā, ā, kua tau ki raro. Kua tau ki raro. Karekau noa iho i kā tata. Karekau noa iho i kā tata. Nā te. Ae, ko te tīma Pasifika tērā e whakatika ana. Ae. Kia hopukina ai rātou te wheore o te tīma o nā kura a iwi, tautokona ana ai e nā, e nā tīma, ai e nā kāhui whakapuakina i muri rā. Ana, kua whanaia. A Wainona Samuelu, nō Aorere College. O roto mai o nā hereherenga o Tāmaki Makaurau kua puta mai ki te hāpai ki te toko ake i tā tātou kaupapa hirahira, tā tātou kaupapa motuhake, ana, ā, kua rārangi waho, kua rārangi waho rātou ināianei. Arā kē rātou e whakatika ana i a rātou anō i te ata nei, e whakangungu ana i a rātou anō. Ā, kua hopukia e te nama tuangahuru, kua whiua. Ana, ua, kua riro mā te, mā te kōhine nei, pakihiwi maere. Ā, kua turakina ki raro, ana, karekau ōna taituara, ā, kua hīkina te pōro, ai, kua whakatakotoria. Ā, nā runga i te karanga o te kaiwawao, ana, whakatika ana. Ko te kihiora kuka tērā. Nā, kua whiua, ā, karekau noa iho i hopukina e tētahi. Ana, kua hīkina e te tīma a Nāku Rāiwi, kua hopukia e Tāwharautia. Āe, tukituki ana kia rere whakamua, kia anga whakamua te tīma nei, e tae atu ki te rārangi piro. Ā, kua hopukina, ā, karekau noa iho i turakina, ā, nā, kua turakina. Ana, kua hīkina anōtia, e rere ana, e rere whakamua ana, ā, kua hopukina. Ā, ka pai, kua hopukia anōtia te pōro, ā, karekau noa iho i turakina ki raro, ā, kua turakina ki raro, ā, kua hīkina anōtia. Kua taka whakamua te pōro. Oi, pai, ana. Karekau noho, ā, i hopukina engari, ā, karekau noho te ahua nei. Ana, kua puta te whakatau a te kaiwawao. Ana, kua tukituki ināianei. Kua whakatangatanga a runga, kua whakatangatanga a raro. Ā, ēnei rautaki e kare mā, ētahi rautaki. Pai ko te poumuri tērā te ahua nei, ko Ripeka Smith tērā, ā, nō te kāreti o Maunganui, ā, nama tuaiwa, āe, ko, ko, ko ia tērā, e pīkau ana i te, i te hāwhe pēke, ui, i te haurua muri o tēnei tīma, te tīma o Nā Kura Ā-Iwi. Kei a ia te mahi nui, āe. Ko te aruaru i tērā pōro, ahakoa haere ki whea. Koia tēnā. Āe, kua whiua te pōro. Kua hopukia e te tīma nei, ā, kīhai hopukia. Kua hīkina anōtia, kua rere anō te wīhara, te tangi a te wīhara. O whakaaro mō te āhua o te kēmu i tēnei wā e hoa? Āe, āe, he pakana kei te haere i te taha o ēnei tīma a Pasifika rāua ko Ngākura Āiwi. Engari he pai te mātakitaki ēnei, tēnei kēmu. Ai, nā mihi nui e hoa ana. O, a tukituki anō te ahua nei. Nā e whakatika ana. Rātou i a rātou. Tēnei tukinga nui. Enei kōhine mutunga kē mai nei o te pakihiwi maere. Mutunga kē mai nei o te taikaha. E whakapuke mai ana ngā ngaru nui. A ki runga i te whīra nei. A, ki ngā whīra o te puke a Sports and Recreation Club. Hei whakapuakina i mua rā, i te tīmatanga o tēnei kemu. Ana, kua rere anō a Hāmini, kua turakina ki raro. Koe anō, kua tatū mai ana hoa ki te whakataituara i a ia, kua rere anō te mauri o te pōro. Ana, kīhai, kīhai turakina ana, e rere whakamua ana, e anga whakamua ana ki te rārangi piro. Ana, Ā, kua taka, kua hīkina anōtia, e hoa, e hoa. Kua turakina ki raro, ahakoa i pūhia te wīhara. Haramai, haramai te pai o tēnei gēmi, wē. Tāne kaha me puta i a koe he kōrero. He āhua whakamāhau i tēnei wā. Oh, kua riro māku tō tāua whare e pupuri. E tau ki te whenua, e tau ai tōna mauri ki te whenua. Koi rere. E mōhio mai koutou e kare mahara i te mea he tukinga māmā tēnei. E mākū ana a waho, e heke mai ana te ua, e pupuhi ana te uru kāraerae. Ā, e ngohengohe ana te papa, te paruparu. Hoi anō, koia tēnei ko te tukinga tuatahi o tēnei tukinga motuhake nei. Ā, ko te tīma Under 18 nā Kura Aiwi e tukituki ana ki te tīma Pasifika Under 18 nā wāhine, nā wāhine ēnei. Ko nā Muriwai me nā Wairaka, me nā Hinematioro ēnei wā. Ā, hei, ka noho hei whakamaunga kanohi, hei whakahīhītanga mā ō rātou kura, mā ō rātou whānau, ā, mā ō rātou iwi anō hoki. Anā, kua rere anō te pōro, ā, e mahi tahi ana, kua rere a Te Kihiora ki mua, kua whiua te pōro, kua hīkina, karekau anō kia hīkina, anā, kua riro anō te āhua nei a Kihiora. Ana, kua rere anō te pōro. Kua whakatakahia. Ana, kua tukia ki raro, kua turakina. Āe. E ngana ana nā kura auwi te hiki ake i te mauri o tērā pōro kia riro anō i a rātou he piro. Hoi, kei wareware, ehara i te mea ko te whakataetae, mm. ā, te kaupapa nui o tēnei rangi, engari mō ēnei mēneti pakupaku noa iho nei, ā, koinā te whāinga. Ko ngā hua ēnei o te tātā whāinga e kare mā, ko te matemate ā, ā, mō te matemate āone tēnei te rere nei, te rere haere nei tēnei wā. Tata ana a Pasifika ki te whiwhi piro. Engari aha. Ka pai te ahua o nā whare kei muri. nā Matapihi, e, ka pai te ahua nei, tope ana nā Lawrence i te ata nei kia pai ai tā rātou kuhu ki te kāmera, ka pai. Ā, kua tukituki anō. Mōhio mai koutou e kare mai, hara i te mea he 80 mēneti rawa te roa o tā tātou tukinga i te rangi nei, ā, he hāwhe hāora, ā, ki ia hāwhe, nā reira kotahi hāora anake te roa o te kēmu, engari, mā te aha i tēnā, ā, he whakaū anō i te kotahitanga waenganui i ngā tīma o Te Moana-nui-a-Kiwa me te tīma o Ngā Kura Iwi. Anā, kua rere anō te pōro, ko Marias tērā, kua turakina ki raro. Nā, kua hopukina anōtia. Kua rere, kua rere te mauri o te pō, rere whakamua ana, e anga whakamua ana. Ā, ki te rārangi piro. Ō, tukinga nui pakihiwi mai re. E, ko nā pūru tērā. E, ko nā pūru tukituki tērā. Ngā pūru nō Tona, nō Samoa. Nō nā hōiho. A pai, tāri ana nei, tāri ana nei. Ui, pakihiwi mai. Whanaia te waho. Ki waho. E, kua tukia e te hiwi, kua tukia e te puke. Kei te huna te pōro i roto i nā, nā rākau i muri. Ai, kua naro, kua naro te pōro. E, kua naro. Ā, kua kuhu atu ki te urewera, ā, kua hīkina anōtia te pōro. E, nā rākau panana kei muri. Aha. Nā rākau pōhutukawa. Tēnā pea ka tīkina e tētahi e ahau i ā muri i tēnei kēmu. Ei. Ka pai tō kuhu atu ki te urewera. Ā, nā, mahu i a ia te pōro, mahu i a ia. Āe, ko Matimati Pata tērā. Ai, e whakatika ana, ai, whakatika ana. Moio mai koutou i tēnei wā, ki tenei koutou i te, i te mirumiru kei te kokona a tō raro o tō tātou whakaaturanga. Ā, ko te tīma o Nā Kura Aiwi ārahi ana i te āhua ki tā tātou kēmu mā te rima māka. Ā, e whakatika ana te tīma Pasifika, ā, kia hopukina te wheore o tēnei tīma, kia riro i a rātou he piro. Anā, kua tukia te pōro, kua whanahia, kua hīkina, ai, kua tukia ki raro, engari kei reira kua tae mai ōna tai tuara kia riro i a rātou tētahi, ā, tētahi aha noa iho nei. Ai, Tāwharautia tērā nō te tīma o nā Kura Aiwi nō Te Wharekura o Mauao. Hoi anō ko nā piro i tēnei wā, rima ki a nā Kura Aiwi, kia kore ki a Pasifika. Mm, kua tukia. Kua tukia ki raro e whakatika ana, āhua 15 meneti e toe ana ki tēnei haurua. Ā, e 15 meti, ā, 15 meneti ā, roa rawa atu tēnā kia riro i a rātou he piro. He piro kotahi. Kotahi noa iho. Kotahi noa iho. Kei pōhēhē koutou i te kāinga he mahi māmā tēnei e kare mā. Ā, ko nā huarere e tino tohe ana i te āhua ki tā tātou kēmu. Oi, te ahua nei e takoto ana tērā ki runga ki tērā, ki runga ki tērā anō hoki. Kua ngenge, e. Kua rūhā, kua nene wha. Tēnā pea pai ake nā kōtiro i nā tāne. Nē. Kaore e kore, kaore e kore. Mātaki ana i te haka a nā tāne i te ata nei, e pai ki ake mēnā i riro mā nā wāhine nā te haka e tātaki. He mihi hoki ki te noho kotahi a ngā wāhine me ngā tāne ināpō, ā, i te karapu o Te Puna, ko te karapu o Te Puna tērā i noho hei tāwharautanga mō tā tātou kaupapa, ā, i noho hei kaiwhakakotahi mai i a mātou, i raro i te āhua o te whutupōro, ā, me te kotahitanga o ngā iwi nei, ā, kia pai ai te rere o tā tātou kaupapa i tēnei rā. Hoi anō, kua tuki anō. Tākiri tēnei tētahi o nā kāpene o te tīma o nā kura ā-iwi. Kua tūpou te māhunga. Kāre kore e pērā ana te tīma, nā tīma e rua nei e tūpou ana te māhunga. Ā, e heke ana ētahi o nā kaitākaro kia piki mai wētahi. Te āhua nei kua pau te hau, kua nenewha, kāre noa iho i pērei, pēnei rawa te māmā, he kōrero noa iho ki roto i te, te hopu oro. Ā, he whakatakoto i te āhuatanga ki te kaupapa kei mua i te aroaro. Hoi anō e whakatika ana te tīma Pasifika kia riro i a rātou tētahi piro. Kotahi, kotahi noa iho, kotahi te kōhao o te ngira. Nā, kua rere anō te mauri. Pai. E ū ana te manawa rere, ū, ka pai tukinga nui, kua turakina ki raro, kei hea kē wana hoa, kei hea aku hoa i mua rā. Ū, kua rere ki mua, ā, ā, karekau noa iho. Koinā te hua o te pupuri i te pōro e kare mā. Me toha, e, me toha. Wana nei e kare mā, wana nei. Ai. Te ahua nei kua piro, karekau, karekau, karekau noa. Te mea nui i roto i te ahuatanga ki wēnei kēmu e kare mā ko te whakarongo. Te ahua nei kāre te nuinga are tare te, te rongo i ngā, i ngā kōrero rērere haere ana i runga i te whira, engari kāore e kore. E rere ana ngā reo, e umere ana ngā waha, ā, kia kotahi ai, kia tapatahi ai te rere. Āe, ko Peter John Smith tērā te, te, uh, te mea e pīataata mai rā i muri rā. E rite tonu ki tana māhunga porohewa pīataata ake nei. Ko hīna anōtia te poro, ā, kua rere ki mua, kua rere ki mua, kāre anō kia tukia, ā, kua tukia ki raro. Ā, kua pīro, kua pīro. Te whakatau a te, a te kaiwawao, kua pīro. Ka pai, piro tuatahi mā te tīma Pasifika tērā. Mōhio mai koutou e kare mā, ā, te wāhi e noho nei māua ko Tāne Kaha e kaha pūhia ana e te uru kāraerae. Ā, kāre kore i hēria mai e te Tāne Kaha nei ngā hau o Ruātoki, ngā hau āwhiowhio. Ā, koanei pea ka pūhia tō tātou, tō tā, tā māua nei whare. Karekau noa iho he māhoi, he patate, karekau he hīnau, he whakatū whare māmā, karekau nā shacks o Ruātoki tarea te, te whakatū ki runga o te puke nei. Anā, kua rere te pōro, hoi, kīhai rere, kīhai rere. Kotahi e rua anake nā mea i rere ko nā haki. Ana, kua rere anō te kēmu, āe. Ue, ko nā tāne tērā e kawe ana i te wai. Taku mahara o nā kaiako. Ā, nō... Te tīma o Nā Pāpaka o Rangataua me te tīma o Mount. Ko nā tīma o te, ko nā kaiako o te tīma a Pasifika era, ko nā kaiako o te tīma Nā Kura Iwi, ko Ed Harawira, ko Nathan Solomon, nō roto mai rāua tahi o te iwi nei o Tūhoe. Te āhua nei e wakuwaku ana i te tau o te kāho. Te wānau Kia kimi e rātou he kaiako rangatira mahue mai, ā, ko Nathan hoi anō te wāhi kia papa e, e mutunga kē mai nei o te rangatira. Anā, kua whanaia anō te pōro. Hoi, kīhai hopukia. Nā, kua tukituki ā mua, oi, kāre tare te whakamahi i ngā pakihiwi. Ā, kua turakina ki raro, kua rere anō te poro, e, rere ana ngā ringa e pātai ana he aha tērā. Ha, kua hoki te mauri, ā, ki tērā taha, ki te taha Pasifika. Koia tēnei ko te hāwhe tuatahi e kare mā, āhua 10 mēneti, āhua heke iho i te 10 mēneti e toe nei ki tēnei hāwhe tuatahi kei riro i a rātou. Ā, te waewae tō mua. Ā, kia wikitōria i a rātou tēnei tukinga motuhake nei o ngā kura ā-iwi ki te tīma o ngā, ā, ki ngā, ā, o ngā uri o Te Moananui-a-Kiwa. Āe, kua rere anō te poro. E, āhua head high tērā engari kai te pae, kai te pae. Runga, kei konei tātou i runga i te wairua Māori, kei te pae. Oh. Koutou e mātakitaki mai ana i te kāinga tō koutou waimarie i roto i te mahana, te pūāhuru o koutou whare māoa ko Tānekaha e pūhi ana e te hau, e uaina ana e te ua, e tukia ana e ngā hanoiho e ngā hau o te takiwa e ngā e ngā ngā, ngā matapae huarere o te wā. Māua tēnei e mihi atu nei ki a koutou katoa e noho mahana nei atu i te makariri, i te ngau o te mātaotao, kāore noho i pērā rawa te makariri ki roto o Ruātoki. Ka pai kua rere anō te pōro, ā, e oma ana, e kimi āputa ana, kua kimihia e āputa, ā, kua turakina ki raro. Hoi, kua tatū mai ana, ana kaitautoko, kua whiua anōtia te pōro, ā, Rere whakamua ana, e anga whakamua ana ki te rārangi piro kia riro i a rātou waewae tōmua kia wikitōria i a rātou tēnei, tēnei hāwhe nei, ā, ko Teina tērā, Teina tērā? Āe, koia anō hoki te, te kāpene rāua tahi ko Tākiri mai te ata. Ā, ko te wharekura o Mauao, ko te wharekura o Ruātoki anō hoki e pupuri ana ki te mauri kāpene o te tīma nei, o nā kura ā-iwi. Ore kore. Pākia ana e te nenewha. Ana, kua rere ki muri. Ā, kua rere ki mua. Parahutihuti ana nā waewae anō he tāria ana. Pārahutihuti ana. Neke whakamua ana kia anga whakamua te, te ihu o te waka. Ā, o te ihu o te, tēnei waka kia riro i rātou he piro ko whanaia te porohoi, kua puta te whakatau a te kaiwawao. Nei āta whakatika ana. Kua huri anō nā kaitākaro. Ā, kua whanaia te pōro ki waho, kia rārangi waho ai nā tīma nei. Nā reira, tērā pea kai te rongo mai koutou i tā māua ko TK Whare e, e pūhi ana i te hau anō ko ngā rā o te waka haurua. Kia mōhio mai koutou āhua ngū ana a Tānekaha i te mea he mataku nōna ka pūhia ia e te hau ka turakina ki raro e te ua. Ka tukia e te marangai e te uira, whaitiri mātakataka. E hoa. E tōia ana tērā kaitākoro, e tōia ana mā tana tīhāte, hoi anō kua hopukina te pōro e te pōtae nei, ā, kua turakina ki raro. Ā, hoi anō, e hoa mā, me āta whakatata mai ana, ana kaitautoko, ko te kihiora tērā e tukituki ana, e ngana ana, i te hīkawe i te āhuatanga i tana tīma kua whiua anōtia te pōro. Kua rere ki mua, kua turakina ki raro. Hoi anō, ehara i te mea kua turakina, e kare mā e parahutihuti tonu ana nā waewae anō, he tari ana hoi. Turakina ki raro ana, e āta whakarite ana, e āta whakatika ana te tīma nei. E rere whakamua kia riro ai i a rātou he piro. Ai titiro ana a TK ki tana waea kia kitea nā karere a nā wāhine. Ui, tukinga nui e kare mā, kia tōaitia e rā kōrero i whakatakotoria i mua rā, he tukinga nui tēnei te haere ake nei. Pakihiwi ki te pakihiwi, rae ki te rae, ā, moana ki te moana, ko te moana nui a Kiwa e tukituki ana e, ki nā kura o te moana a Toi, te moana o Tauranga anō hoki tēnei. A te whakapuke mai nei, anō he ngaru whakateo, anō he ngaru whakaturaki, wawata. A turaki pai, arā, ko Harmony tērā anō te tīma toa o Rangataua. Ui, kāore whakapono ana tēnei a rāua ko Nathan. Kāore, kāore whakapono ana e turakina ana a rāua kai tākaro. Hoi anō kei te pae. Kei konei ka toatoa te iwi ki te tautoko, ki te hāpai ake, ki te hiki ake. I te āhuatanga i tā tātou kaupapa. Kua kitea a Te Wharekura o Ruātoki e tautoko ana i ō rātou tauira. Kia ora, kia ora. Ko Wā Wī tērā. Wā Tara Wī te moana. Wā Tara Wī tērā e kare mā, ko ia tētahi o nā tino pūkōrero o te waka o Mātaatua nō te wiki ka hori. Te wiki manu kōrero tērā i tū ki roto o Tauranga, ā, ki runga. Ā, i te Whare Wānanga o Waikato, a Wātarawī tērā i waha i ngā whakaaro o te hunga rangatahi o te kāinga o Te Whārua, a o te mātao o te makariri. Anā kua rere anō te pōro. Ōpukia kua rere. Te āhua nei kāre tēnei kaiwawao i te hiahia kia rere tēnei kēmu hoi anō kei te pae. Aua tatū mai a ēnei, ēnei a, tangata whenua nei, ā, nō te kāinga ake nei o Rangiuru, ā, i tua atu i te rōri. Te hiki ake ki te hāpai ake i te āhuatanga ki ā rātou kaitākaro, kāore konei kei konei anō hoki, a ngā whānau, a ngā iwi, a ngā hapū, ā, otirā te rohe whānui, o nā kura ā-iwi me kī, ki te tautoko ake i te āhua ki tēnei kaupapa nui whakaharahara. Hoi anō, e taea ana rānei e rātou tētahi piro karekau kua hīkina anō te pōro a e te tīma o nā kura ā-iwi. A e rere ana, e parahutihuti ana nā waewae anō he tāria ana. E oma ana a karekau kua turakina ki raro a kua turakina anōtia e rere ana te pōro. E rere ana, e rere whakamua ana te hāwhe pēke nei, ko Rīpeka tēnei te rere whakamua nei. Anō he parahutihuti, anō he hōiho. Ā, ka pai, ā, kua whanai, ā, kua hopukina e te tīma Pasifika, kua turakina ki raro e ngana ana, e whakatika ana kia hopukina anōtia e rātou te pōro. Tātou e tatari ana ki te āhua ki tēnei kaupapa. Ā, kia mihi anōtia te wāhi ki ngā sponsors, ā, ko te One Foundation tērā e kaha tautoko nei te āhuatanga i tā tātou kaupapa. Ā, e tika ana tō rātou ingoa Foundation kua noho ko rātou hei tūāpapa mō te ātaahuatanga o tō tātou kaupapa. Koia ko te whakakotahi mai i ngā iwi nei i raro i te whakaaro kotahi, ā, mā roto mai i te whutupōro, ā, ko te Pacific Island Rugby. Ā, he mihi atu ki a Pacific Island Community Trust rāua ko Toi Ohomai. Ka pai, koia ērā ko ngā kaitautoko, ko ngā ringaringa, ko ngā waewae, tō tātou kaupapa, hoi anō kua rere anō te pōro. Ā, i hopukina i mua rā e te tīma nā Kuraiwi, ā, kua hoki anō te mauri ki te tīma Pasifika. Āhua 20 hēkona e toe ana ki tēnei haurua, ā, e tapatahi ana te rere o ngā māka i tēnei wā. Hoi, kua hīkina e te tīma o nā Kuraiwi, e tukituki ana, takaporepore ana. Kua rere anō te pōro. Āe, kua rere anō ki mua, kua rere te mauri ki mua, ā, kua whakatakahia te pōro. Owa taima, owa taima. Ā, ko te hāwhe tuatahi tērā e kare mā. Hāwhe wei e kare mā ko te tīma Pasifika, ā, rāua ko te tīma Toi Ariki e rere tapatahi ana i tēnei wā. Ahoi anō ko te mihi a te ngākau tēnei te rere atu nei ki tēnā ki tēnā o koutou kua ū mai nei, ā, ki tēnei tāhuna. Hoia tēnei ko te tāhuna whakapāho i te āhuatanga ki tēnei tukinga motuhake i waenganui i te tīma Toi Ariki, ā, ko te tīma tērā o ngā kura ā-iwi o Aotearoa. Ā, ko te tīma tērā, Pasifika, ā, e tukituki ana, ā, Nā ko te piro tuatahi tēnei, nā Toi Ariki. Nā anō hoki tātou i te āhuatangi i tā tātou kaupapa ko te tukinga motuhake tēnei a Ngā Kura Aiwi ko Toi Ariki e tukituki ana, e whakatika ana kia hinga i a rātou te tīma Pacifica Under 18 Women's ana ko rāua tahi tēnei e tukituki ana, e whakatika ana kia wikitōria i runga anō i te aroha me te whakaaro nui i tēnei mea ki te kotahitanga e whakatinanahia ana e ngā tīma nei. Hoi anō, kua rere te wīhara. Ohanaia te pōro, ā, kua rere ki mua hoi anō, karekau noa iho i rere ki ngā rangi waipuhia e te hau. Pēnei me tō māua ko TK Whare. Ai, kua whakawhiti taha. O Matāria ana tēnei. Pēnei ahau nei. Parahutihuti ana nā waewae. Ā, kua tukia ki raro pakihiwi maere. Nunui ake nā wahine ki au. Ui. Engari anō ahau. Ui. Te āhuatanga ki a TK rite tonu ki ngā pou haki. He kōrero anō mā. Ai, paripari mai ana te ngā whānau ki te tautoko, ki te amo ake i ngā whānau. Hoi anō, kia mōhio mai koutou i te kāinga, mēnā ka tahi anō koutou ka piri mai ki te āhuatanga ki tā tātou whakapāhotanga mataora. Koia tēnei ko te tīma nā Kura Aiwi tēnei te whai ake nei, ko Marias Te Riini, ko Zana Palmer, ko Teina Harawira, tētahi o nā kāpene, ko Georgia Rāwiri, ko Lanive Tata, Ko Ripeka Smith hoi anō. Kua whiwhi piro. Ā, kua piro anō. Kāore e kore, kāore e kore. Koia ērā ko ngā pourua. Anei, anei ko ngā highlights. Anei, kua whiua te pōro. Ko te kotahitanga tēnei, ko te hua tēnei, te whakamahi i te waha. Kia rongo ai rātou i ngā hanohe kua hikina anōtia te pōro, kua rere ki mua. Whakatakotoria te pōro i te rārangi piro ko Marias Te Riini tērā nō te tīma o Ngā Kura Āiwi nō Te Wharekura o Mauao. Panaia te pōro, ā, karekau noho i kuhu atu ki nā waewae rā. Ka aroha kē koe tāwharautia. Nō te tīma o Rangiuru. Karekau noho i uru ki te finals. Kei te pai. E whakatika ana te tīma nei. Ko whakawhiti. A tā, ana, kua rere anō te wā. Ināianei kua eke te tīma Toi Ariki ki te 10 māka. A, ko te tīma Pacifica e whai haere ana, e whai muri mai ana, a, me te rima māka. Karakau noa iho i wana tērā whana e hoa. Te ahua nei e te, e te whakatata atu ia ki ōna whakapapuru ā-toki. Karakau noa iho i kounga tērā whana. Ai, kua hīkina te pōro e te tīma Pasifika. Kia mōhio mai koutou i te kāinga e noho mai ana i roto i te pūāhuru me te mahana o koutou whare mutunga kē mai nei o te mātao o te makariri. E puhi, e pupuhi kaha ana te hau, e heke kaha ana te ua. A hoi anō ko te a, wairua whakataetae me te wairua kotahitanga tērā kei te whakamahana i te āhuatanga i tā tātou kaupapa. Kua rere anō te pōro kua whakawhiti, kāre anō kia turakina, kua rere anō te pōro. Te tīma Pacifica tēnei e whakatika ana, kua turakina ki raro. Āe. Kua hīkina anōtia te pōro, kua whiua, kua makaina, hoi, kua whakatakahia, kua turakina anōtia ki raro. Oi, pakihiwi maere, kua haramai ki te whakatuki, ā, ki te whaka turaki te ahuatanga ki tēnei tīma. Rere ana ki mua e pūmea ana mā te tīhāte. E pakipaki ana te iwi nei i te pai o tā rātou. Ah, prei te aua nei. Tō koutou koi, tō koutou pai. E, nā poi rā ki muri mau tīhāte ana, mau taraupoto ana, e, mutunga kē mai nei o te makariri. E, karekau noa iho i tino wana tērā hana e kare mā. Karekau noa iho i wana. Ā, kua whakatata mai te iwi nei. Ai, kāore kore e tino makariri ana tērā poi rā, mau pōtae ana. Ā, whakapiri mai tēnei. 22. Ko Lanive Tata. Nō te kāreti o Maunganui. Whakatika ana. Kua rere. Ai, kua riro i te tīma Pacifica te pōro. Ai, karakau noho i turakina ki raro. E hoa! Mutunga kē mai nei o te taikaha karakau noho i turakina e te tangata kotahi me whai mai ko ana hoa kē. pea kua whara nā tapa te moana. Ana kua tukia. Kua pēhia ki raro, kua purere anō te tangi o te tētere. I te hātere, i te hāpā. Hāparangi mai ana ngā tahataha nei ki te tautoko i te āhuatanga ki ā rātou tīma, ki ā rātou nā hoa, ā rātou nā karanga tuahine, karanga tuakana, karanga teina. Kua rere anō te poro e whakatika ana kia tatū atu te toi tīma toi ariki kia riro i a rātou he piro, hoi anō karekau noho i wana. Kua piro, karekau noho. Karekau noho, kua whakawhiti. Kite ana i te tautau o te ngutu. Kite ana i te, i te taka o roto. Kua riro anō te pōro i te tīma Toi Ariki. Anā, ko te karamu tēnei, ko te tukituki nui tēnei, te haere ake nei. Ā, 14 tikrī i waho rā e kare mā. Ā, 35 kiromita te kaha o te pupuhi o te hau. Ā, e kāpuapua ana, e pāki ana e te uru kāraerae. Ā, kua hīkina anōtia te pōro. E, kua tukia ki raro, hoi anō. Kua piro. Karakau noa, he te whakatau a... Ā, kua piro, kua piro, kua, kua eke ki te 15 te āhuatanga. Ā, ki te tīma nei o te Toi Ariki. I a Tāne Kaha e ngana ana ki te whakatika ana, ki te whakatika i te āhuatanga ki tana hopu oro. Anei, anei e kare mā, highlights, highlights, hairaita. Hairaita. Ai, ai, kupu hou, kupu hou, hairaita e kare mā. Nā, kua rere anō te pōro ko Rīpeka Smith tērā nō te kāreti o Maunganui. Hoi anō i whakatakahia e tēnei, ā, kua hīkina anōtia, ā, kua piro. Karakau noho au te kata. Taking this very serious. Ā, hoi anō i a tātou e tatari ana kia mihi anōtia e Tāne Kaha te āhuatanga ki ā tātou kaitautoko, nā sponsors. Ā, e miha atu ana tēnei ki a One Foundation. Nāna nei nā kākahu ā, me tēnei live stream. Ā, he mihi hoki ki a Pacific Island Rugby, Pacific Island Community Trust, rātou ko Toi Oho Mai. Āe, tēnā anō koutou i tā koutou tautoko mai. Hoi anō, kua rere anō te karaka. Ā, kua riro anō i te pakihiwi maere nei, māna tōna tīma e pīkau ki te, te ahua nei, ko te rārangi waenganui tērā. Ā, kua riro anō mā te pakihiwi maere nei te tīma Māori e tukituki ki raro e parahutihuti ana anō, he tāria ana. Kua rere anō te pōro. E mutunga kē mai nei o te taukaha a ēnei wāhine e kare mā. E whakatauākitia rā i mua rā ko ēnei nā wairaka me nā muriwai o tēnei wā tonu nei, ā, hei tirohanga, hei whakamaunga kanohi, hei whakahīhītanga mā ō rātou whānau kāore kore whakahīhī ana a ngā Ngā whanaunga o ēnei kōtiro e kare mai tā rātou whakapau kaha, tā rātou whakapeto ngoi, i runga i te whīra, i runga i te papa o Tātāwhāinga, te kauhanga o te riri, kua whanaia anō te pōro. Kua hīkina e te tīma o nā Kura-ā-iwi o Toi Ariki. Hoi noa kua turakina ki raro te āhua nei, e kūmea ana nā makawe, e hūtia ana. E hoa! E hoa! Te āhua nei, āhua mākū ana te poro i te mea e āhua matimati pata wēra. Ā, Te mōhio mai koutou e kare mā koia ēnei ko nā kura kei roto i te tīma Pasifika. Ā, ko nā kura i roto i te tīma Pasifika, ko Tauranga Girls, Aorere College, rātou ko Onu, Onehuna, Onehuna High School. Ka pai kua rere anō te pōro ko te tīma Pasifika tērā kātahi anō ka whakapāhotia atu ki a koutou tika ana i te me kūmea ana te tīma Māori nei e te kōhine nei Pakihiwi Maire kua panaia rātou ki raro kua hikina anōtia te pōro e te tīma Pasifika hoi anō kua hopukina e te tīma o Toi Ariki o te tīma o Nā Kura Aiwi hoi anō kāre anō kia rere te wīhara āna kua rere te wīhara te whakatau ake i te āhuatanga, ā, tērā tukinga nui, tērā pīkautanga nui a tērā tamāhine te pīkau, āhua Āhua wha pea ngā tamāhine kei runga i āna pokohiwi e kawea ana, i a ia e parahutihuti ana anō he tāri ana hoi anō, ko te tukinga nui tēnei te haere ake nei. E āhua kātata ana te tīma Pasifika ki te rārangi piro. Wai ka hua, wai ka tohu, āe rānei ka taea e rātou, kāore rānei hei ākuanei tātou ki te ai, kua rere anō te pōro, āhua tawhiti tērā, kua rere anō, ā, kua tuki ahakoa kāri i a ia te pōro, e hoa. Ara mai. Ara mai te pai o tēnei tukinga e kare mā. Oi! Ue. E tukinga nui tēnei e kare mā. Ko nā, ko nā tī, ā, ko nā kura kei roto ā, i te tīma o Toi Ariki, ko Te Wharekura o Mauao, ko Mount Maunganui College, ko Tauranga Girls College, ā, ko Te Wharekura o Ruātoki me ō tātou whanaunga o Te Aho Matua, ko Te Kura Kōkiri, kua rere anō te poro e oma parahutihuti ana nā waewae. Nō he tāria ana, kāre he mea, kāre he tāngata e taea ana te hopu i a ia nā, kua riro i a ia he piro, e hoa. Te tere hoki. Te tere hoki. Anō nei ko hau tērā. Koe anō, kīhai tere ake i ahau. Kore rawa e taea. Ā, ka pai, kāre kore whakahīhī ana tōna tīma i te āhuatanga ki tana parahutihuti. Ā, ki tana hīkawe i tōna tīma, kāre kore he mamae ana pakihiwi te hīkawe i tōna tīma. Kāre kore mamae ana te tuara. Aue. Ko Lynette Ryan tērā no te tūranga tu. Ah, kua hinga ki raro. E, he, kāre kore kua pau, ka tau mai te whakamā ki runga ki a ia i te, i te hirahira o tērā whana e kare mā. Hirahira ake nei. Kua hui anō ngā tīma, kua āta wānanga, kua, kua āta rūnanga rātou i a rātou anō. Ki te aha te aha. Ā, kua 11 mīniti tātou. Ināianei e whakatata mai ana a te hāwhe wei o tēnei a terenga tuarua nei, o tēnei tukinga motuhake nei o ngā kura ā-iwi ki te tīma Pasifika. Toi Ariki. Wā, kua rere anō te poro, kua tukia ki raro e tama te āhua nei, ko Leapfrog kē te kēmu o te rā nei. E tukinga nui ētahi o ēnei tamāhine e hīkawe ana i te āhua 5, tāngata. Ana kua rere anō te poro e rere whakamua ana i anga whakamua ana ki te rārangi piro. Ana kua hīkina anōtia ko Tākiri Smith tērā, oh, Tākiri Smith, Tākiri Reweti tērā. Uh, kia aroha mai rā koe e, e, e kui. Uh, Tākiri mai te ata Reweti tērā, tētahi o nā kāpene rā o tahi ko Teina Harawira no te wharekura o Ruātoki. Hoi anō ko Tākiri no te wharekura o Mauao. Taku kuia ia. Tākiri taku kuia. Kiri tahi ki taku kuia. Au. Hei. E hoa. Ana hoa tukituki anō e mutunga kē mai nei o te tai ki ngā para koutou e kare mā koutou ko tae ā-tinana mai ki tā tātou kaupapa e pūhia ana e te hau, e uaina ana e te ua, e whiua ana e ngā huarere o te takiwā hoi anō ka hāmini tērā kua turakina ki raro. Ai, e rere, rere ngātahi ana a te tīma Pasifika i tēnei wā hoi anō. Ai, tūtaki tuatahi ēnei tīma inanahi. Ā, ko nā tīma wāhine i noho tahi, i wānanga tahi, i rūnanga tahi ki runga o Paparoa marae, ā, i roto i te hapu o Te Pirirākau. Te iwi o Ngāti Ranginui, te moana o Tauranga, ā, ko nā tīma tāne i noho tahi ki runga o Tūtereinga, ā, piri rākau anō te hapu, ā, o Ngāti Ranginui te iwi, ā, o te moana o Tauranga tērā i noho hei tāwharautanga mō ēnei tīma. Ā, mihi atu ana, ā, ki a koutou e te hau kāinga o Paparoa, o Tūtereinga, e mihi hoki ana ki tērā, ā, mate ka tae atu, ā, ki Tūtereinga hei te ahiahi nei ko ngā whakaaro nui. Ā, ka rere ki a koutou te whānau tangitū, ā, otirā, ā, kia mōhio mai koutou e kare mā, kotahi anake te whakangungu a ngā tīma nei, tū inanahi, āhua rua haora pea, āhua rua haora pea, ā, te whakangungu a ngā tīma nei. Ā, hoi anō ko te mea nui ka kore au e whakahua hē i ngā ingoa katahi anō a taku tuahine ka pātuhi mai i hē taku whakahua i te ingoa hoi anō kei te pai ko te mea nui E rere ana te pōro, āe, e rere ana ngā waewae anō he ngaru. Engari kei mōhio mai koutou e mihi ana ki ngā marae o Te Pirirākau i noho hei whare rūnanga, hei whare wānanga mā ngā tīmana i roto i ngā rangi nei. Kua rere anō te pōro, kua hīkina e tāwharautia e tukituki ana. E, kua tukia ki waho, e, kua kūmea ki waho, e, kare. Te āhua nei e horoi ana i roto i te paruparu. Ā, ko te tumuaki tērā o te wharekura o Maua, ko Hayward Kuka tērā. Heiwuti, ko Heiwuti Kuka tērā. Te pou o te wharekura o Maua tētahi o ngā pou toko i te, uh, te karapu o te puna i noho hei whare rūnanga, hei whare wānanga, hei whare uh, whakangungu mā ngā tīma nei tainahi. Anā, ko nā kaiako ērā o te tīma Māori, ko Ed Harawira, ko Nathan Solomon rāua tahi, ā, nō te kotahi nā Tūhoe, e kata nei te pō, e makariri nei te ao, e noho nei tātou i tēnei wā nei e kare mā. Ā, ka pai ka noho ko tēnei kaupapa hei hiki ake i te āhuatanga ki tēnei wāhanga tuarua o te tau, o te tau kura. Ā, e mihi ana ā, ki ngā kaiwhakahaere i tēnei kaupapa. Ā, i te pai o tā rātou tiaki mai i a mātou. Anā, kua rere anō, ū, kua kīhai turakina ki raro e rere whakamua ana te pōroka, kua whakatakahia, kua hīkina anōtia e te tīma Pasifika, e rere whakamua ana, e tōia mai ana e ia, ko nā tīma nei. E wiriwiri ana anō he noke. Weremy. Ā, kua turakina ki raro. E hoa, e hoa. Kua hīkina anōtia e te tīma Toi Ariki hoi anō. Karekau noa iho te ref i whakaae, karekau noa iho te kaiwawao. E mihi hoki ana ki ngā kaiwawao ka piri mai hei tāwharautanga mō tā tātou kaupapa. Ā, karekau rātou e tua, he mahi ā, tūao noa iho tēnei. He mahi tūao ā, i runga i te aroha ā, ā, ki ngā huatanga Māori, koia ko te kotahitanga, koia ko te whutupōro. Ā, tēnei te kaiwhakakotahi mai i ēnei kura nei. Anā, ko Karabu anō te iwi nei. Ko Whanae anō te pōro kāre kore ka hopuki ai te koi tērā. Ko Tākiri Reweti tērā, kaua ko Tākiri Smith, ko Tākiri Reweti tērā. Ā, tētahi o nā kāpene o te tīma nei, ā, kua hīkina noa tēnei pakihiwi maere mutunga kē mai nei o te taikaha, mua rā i hīkawea e ia, ā, te āhua rima tāngata i runga i ana pokohiwi, anā, kua turakina ki raro. Kua whiua te poro. Whiua te poro ki te tuara o te kaiwawao. Kua oma anō te kōhine nei. E, mutunga kē mai nei o te taikaha kua tukia ki raro anō nei ko nā, ko nā pakitara o Jericho. Karekau noa iho i hopukina e whakatika ana tāwharautia kia hopukina ia e te poro te āhua nei ko te, ko te poiwhana tēnei, ko te soka tēnei harakau i te whakataetae a hutupōro engari kei te pae. Oh, kua pēhia mā te kanohi, e āhua paruparu kē te āhua prei o te tīma Pasifika nei. Āhua paruparu. Ka aroha kē nei kaitākaro e kare mā e prei ana i roto i te paruparu. E tukituki ana. Tukituki ana kia riro i a rātou. Ā, arā e whakatika nei ēnei tima hoi anō, me mihi, me puta i au he mihi ā, ki a Zespri, ā, nā rātou tēnei kaupapa, nā rātou anō mātou o Ngā Kura ā-Iwi i pōhiri, ā, kia piri mai ki te kaupapa mutunga kē mai nei o te whakahirahira, mutunga kē mai nei o te motuhake, ā, kia riro anō ai, ā, i te iwi Māori tētahi papa tākaro, tētahi papa e puta ai i a rātou tō rātou Māoritanga, ā, tō rātou motuhaketanga, tō rātou iwitanga, ā, e whāia nei e ngā kura ā-iwi. Ā, hoi anō ō whakaaro e hoa, mō te āhuatanga ki tēnei kaupapa mutunga kē mai nei o te hirahira, te motuhake. Ā, he pai tēnei kaupapa ki a mātou te iwi Māori, ā, te iwi Pasifika hoki, nā te mea, ko te mea nui ko te whakakotahitana i a, i nā iwi e rua, Ai, ai. Ai, tēnā rawa atu koe e hoa, e, kia mōhio mai koutou, te āhua nei kua whara tētahi o nā kaitākaro. Hoi anō i a tātou e tatari ana, me puta anō i a tātou a he mihi ki nā ringaringa me ngā waewae o tō tātou kaupapa, ko te One Foundation, ā, nā rātou nei nā kākahu me tēnei pāho mataora a tātou i waimaria ai koutou te piri mai ki a mātou. Ā, ko te Pacific Island Rugby tērā, ā, ko te Pacific Island Community Trust tērā, ko Toi Ohomai anō hoki tērā. I noho mai hei tāwharautanga, hei ringaringa, hei waewae mō tā tātou kaupapa mutunga kē mai nei o te motuhake. Ahoi anō te iwi ko māua tēnei, a Tāne Kaha Māriu. A mutunga kē mai nei o te Rāwhiti Ihaka tēnei poe nei, ahau, ahau Kaha Dixon tēnei mihi ake nei ki a koutou. A, kāre kore e ngau ana o koutou taringa i te, te anuanu o māua reo. A pai. Orena hoki o tōku reo. Nā te whakamā, engari. Ā, ko te mea nui kua puri mai hei tāwharautanga, hei kanohi, ā, mō Tūhoe. Kua rere anō te pōro e tukituki ana, e rere whakatītaha ana anō he pāpaka. Ka pai, ka pai tērā rautaki te mea i wikitoria i a rātou, te wāhanga ki ngā wāhine i te wīkena ka hori, kua rere anō te pōro kua whiua, anā, kua puta i te āputa. Kua rere, kua rere, e rere whakamua ana te anga. Ā, o tēnei kaitākaro nei e rere whakamua ana kia tae atu ia ki te rārangi piro, e kare mā, kua tau ki raro. Nama 13 tērā. Nama 13, ko wai rā koe, ko wai te tangata tūtū taua. Kāore koa ko Faith Herbert nō te kura o ngā, ngā tamāhine o Tauranga, Tauranga Girls College, tēnā rawa atu koe Faith. Ā, nui rawa te Faith o Kāpene, ā, me o tīma ki roto i a koe i tatū ai koe ki tērā taumata. Tēnā rawa atu koe. Ei, apa ēnei pouhaki. Ka noho hei patu. Anei, anei e kare mā, highlights, highlights. Ka rere te pōro. Karekau noa iho i tukia, kua hopukia, karekau noa iho i hopukina e tētahi ahakoa e ngana. Anā, kua rere anō ki mua. Kua rere te ihu o tēnei waka ā, i te pītau whakarei, i te whakaihuwakatanga. Tā tātou kaupapa ko te tīma Toi Ariki tērā kua eke ki te 25 piro. Ana, ko whanaia anōtia te pōro. Tāwharautia McGarvey tērā. Ā, ko tōna karanga tungāne ko Ngārohi tērā. Tōna tuahine, ā, tōna tuakana me kī kia aroha mai rā. Ā, ko te urupounamu, hoi anō ko te urupounamu nui ki tā tātou kaupapa ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Ā, i tēnei wā ko te tīma o Toi Ariki kei mua, ā, mā te 20 piro, ā, ko te tīma Pasifika tērā e whiore mai ana. Te āhua nei he tīma pāpaka tēnei kotahi anake te, te rere a te poro. Ā, he tītaha, ana, ko Harmony tēnei no te tīma o nā pāpaka rangataua ko turakina ki raro. Ā, ko te pōtae tēnei, ko te rohe pōtae o Tūhoe tērā ko turakina ki raro. Hopukina anōtia te poro ko rere whakamua. Karekau noho e whakamahia ana te āputa nui kei tēnei taha nei. Tēnei taha Māui nei. Tēnei taha Matau nei. Ai, kua rere anō Kua rere muri anō te pō. Kua turakina ki raro, e karekau. Ko te kihi ora kuka tērā, tāku e kite nei. Ā, kua tukia ki raro, e, anō he pakihiwi mai. Hoa, arā mai. Hara mai te taikaha o ēnei wāhine e kare mā anō ki te toka a Tirikawa ahakoa uhiuhi ngā ngaru tāngata. Ā, ka whakaae anō, ka rere anō te āhuatanga i tā tātou kaupapa nui whakaharahara. Kua rere anō, e, kua rere whakamua karekau noa iho kia turakina, ana kua turakina ki raro. E kātata atu ana a, ki te rārangi piro. Ana kua rere whakamua, kua rere whakamua, kāre anō kia turakina, ā, hoi anō kua turakina ki raro. Kāre e kore, e whakatika ana te tīma Pasifika nei i a rātou anō, kia riro i a rātou he piro, kia hopukina e rātou te wheore o te tīma Toi Ariki. Toi rangi, toi ariki, yeah. Ā, ko te timu o te rangi tēnei te rere atu nei. E kumea ana mā te kakī o tana tīhāte, ā, mō kia, kia turakina ki raro mā ngā waewae. Āhua paruparu nā, nā rautaki a te tīma Pasifika e kare mā. Ko rere anō, ā, ko te Brown Swift tērā, ko Kyla Benoit. E whakatika ana i a ia, ā, kāti kua turakina ki raro. Ā, nō te wharekura o Mauao. Ā, kua hīkina anōtia te pōro nei e te tīma Pasifika. Kua rere whakamua. Haere anō kia turakina. Te āhua nei, ko āhua nenewha, ko āhua ngenge ēnei wāhine. E tukuna noa iho ana. Ā, kāti kua rere ki mua. Ā, kua tukuna te pōro ki raro, kua tirikohu, kua tīkua ki te waewae. Ā, kua tau anō te poro te āhua nei ka riro mā te tīma Pasifika e hiki ake, e hāpai ake i te āhuatanga, ā, ki ēnei ruarua mēneti e toe ana tā tātou, ā, hāwhe whakamutunga mō tēnei tukenga mutunga kē mai nei o te motuhake. Ana kua hīkina anōtia te pōro. Ko Tākiri Rēweti tēnā. Taku kuia tērā! Turakina ki raro e te tīma nei. Ai ki te rāhau, ko tana pāpā kei te taha a Raiti e mātakitaki ana e kāre kore arotake ana i te āhua ki tana kēmu. Te āhua nei ko te poiwhana tēnei, te kēmu te haere nei, kua hīkina anōtia e Kala Karekau no iho tino tawhiti, ko tāwharautia kua hīkina. Kua turakina ki raro e tōi ana ki roto i te paruparu i te pūranga paru. Koi ngau rawatia e te waha o te māuiui, e te waha o te marangai. Te āhua nei he wharanga nui tērā, kua tau ki runga ki te tīma o Toi Ariki. E rere whakamua ana te tīma o Toi Ariki. Kia riro i a rātou he piro te āhua nei. Karekau noa iho i, ā, karekau noa iho i tino whakataituarahia tērā, tērā tamāhine a tātou. Ā, ko te nama ono tēnei te rere haere nei, ko Marias Te Riini tērā nō te wharekura o Mauao, nō te tīma o Toi Ariki, te wharekura o te Muao, te Mauau, te Moao. Kāti ko Taiarahia tēnei e noho mū ana. Kia mōhio mai koutou e kare mā, te tēneti e noho nei māua ko Tānekaha e kaha pūhia ana e te hau. Ā, nō reira, ā, ko Tānekaha tēnei e toko ake ana i tā māua tēneti kia kore ai a, a tēneti, a Tānekaha rānei e rere ki ngā rangi. Āe, āhua, āhua rima mēneti e toe ana e kare mā. Kia mōhio mai koutou, te āhuatanga ki tā tātou kēmu, he hāwhe haora noa iho ngā hāwhe. Ā, 30 mēneti ngā hāwhe. Ā, e toru nā kēmu e pareihia ana, koinei te tuatahi. Ā, hei muri iho mai, ā, ko te tīma o ngā tāne, Toi Ariki, ā, ka tukituki ki te tīma o ngā tāne o te, te mea nei o te Pasifika, hoi anō ko te Pasifika Girls tēnei, kua hikina anō, kua hiki anō i te pōro, kua turakina ki raro, ā, karekau noa iho, ā, he taituara i tēnei hoa, ā, arā e takoto takakau ana. Kua rere whakamua te pōro. Kua tata atu ki te rārangi piro e. I don't know kia tau ki raro. He āhuatanga whakahīhī tērā, ā, kāti kua tau ki raro. Kua piro anō te tīma nei o Toi Ariki. E, ka pai, tupu te toi, ora te toi, whanake te toi, ko te Toi Ariki tēnei. Kua eke ki te 30 piro e kare mā. Ahu a whā mēneti e toi ana i te āhuatanga ki tēnei kēmu hei muri mai ko te tīma o ngā tāne. Hei muri iho mai i tērā, ko te Zespri International tīma ka tukituki ki te tīma o te Whare Pāremata. Ā, tāku i rongo ai, ā, ko ētahi o ngā tino toki ērā ka kuhu ki tērā tīma, ko Matua Parkinson, ā, e noho hei, ā, hei kaiwhakahihiri ngākau, Kaiwhakahihiko wairua ināpō, tae mai ia ki runga ki te karapu o Te Puna, i te pāka o Māramatanga, ā, tērā kāinga hirahira o tātou, ā, ki te āta whakatakoto mārire noa iho i te āhuatanga ki āna kōrero, ā, ki āna haeretanga i roto i te ao whutupōro, ā, ko Piri Wēpu anō hoki tērā kei roto i te tīma o te Whare Pāremata. Ā, karekau noa iho i pērā rawa tō rātou waimarie i kuhu ai māua ko TK, hoi anō kei te pae. Ā tērā tau pea ka pera rawa tō rātou waimarie. Whanaia te poro kua hopukina. Kua tukia. Kua tukia. Tukituki ana. Rere ana nā pakihiwi. Rere hoki ana tangata. Ana kua hopukina te poro. Kua ata whakahīhī ai. Ana kua tukuna nā pakihiwi kia, kia kōrori ki mua. Ai āhua rangirua ana tēnei, tēnei kōhine nei kāore moho pēnā kia whiu matau, kia whiu Māui rānei. Hoi anō ko te kihi ora kuka tērā i oma whakamua nei, oma whakatere ana, i oma hoi anō kua turakina ki raro. Kia mōhio mai koutou ēnei, ēnei rautaki a ngā tīma nei, tīma koi, Toi Ariki, tīma Pasifika, e tame āhua paruparu kē nā rautaki. Kume, he kukume i te makawe, he kukume i nā tīhāte. Ā, ko te tapahi o tōta, ko te grass cut tērā e rere haere ana. Ā, katoa ēnei āhuatanga e whakahihiko nei ai te āhuatanga i tā tātou kēmu. Kua rere anō te tīma nei, te tīma Toi Ariki ki mua, mēnā rānei e taea nei rātou, karekau. Hoi anō, kua tirikohu anō te tamāhine nei, kia mōhio mai koutou ngā huarere e parei nei ngā wāhine nei. Ā, mutunga kē mai nei o te anuanu e kare mahi rite tonu ki te kanohi o taku hoa nei. Mutunga kē mai nei o te anuanu. Nā kua rere anō te pōro, kua hīkina anōtia te ahua nei. Ā, ko Lanive tērā. Tūranga 13, ā, karekau, ko Faith, ko Faith Herbert tērā, tūranga 13, 19, kua rere anō te pōro ki te 12, nama tapu ko 20 tēnei. Kua piro, kua piro anō, tēnā rawa atu koe. Ā, Kyla Bidwa, nama 20 nō Te Wharekura o Mauo. Ā, e kare mā, kua eke, ā, a Toi Ariki ki te 35 piro. Ā, e rere haere tonu ana, e rere tonu ana te haere o te wā. Ā, e whakarongo ana māua, ā, ko TK ki te mahi a te wā. Āhua Tahi mēneti e toe ana, tahi mēneti 10 hēkona. Ana, kua tatū mai, a, kua puta mai ngā tīma tāne, a tutinga ngā tīma o ngā tāne ki te whakangungu i a rātou anō. A, kua awhiawhi rātou. A, ana, ko te whurutaima tērā e kare mā. Kia mōhio mai koutou ko te tīma o Toi Ariki tērā i eke ki te tūranga tuatahi, a, 35 piro, a, ki tā Pasifika 5 piro. Ā, mutunga kē mai nei o te hirahira koia tēnei ko te whakatinanatanga o tēnei mea o te kotahitanga e kare mā. Ā, i riro, ā, ko te whutu, i riro mā te whutupōro, ā, te hōnore nui kia noho hei kauwaka mō tēnei mea mō te kotahitanga i waenganui i ngā tīma nei, ā, te tīma Pasifika, ā, me te tīma, ā, Toi Ariki, nā Kura Aiwi. Ā, mutunga kē mai nei o te hirahira, mutunga kē mai nei o te motuhake. Ka pai. Ā, kia mōhio mai koutou e kare mā, ā, o tohua mātou, ā, koia tēnei ko te mutunga o te pāpāhotanga mataora tuatahi, ā, kia mōhio. Kia mōhio mai koutou, ka tīmatahia tētahi paehono rerekē, ā, ka whakairia tētahi link rerekē, ā, kia kuhu mai au koutou ki te āhuatanga ki tēnei kēmu. Hoi anō, ko hau tēnei, ko tō koutou tangata, ko Aukaha Dixon, ā. Ko Tānekaha Mārie tēnei. Ā. Um, yeah, uh, ko māua tēnei, uh, e mihi ana ki a koutou e piri mai, tēnā rawa atu koutou. Tēnā koe taku kuia Rangiwhakahoe.